Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Gqabagqaba ke singene kule first half baphulaphuli womdlalo phakathi kweKaizer Chiefs kunye neqela ke leTS Galaxy. Kaizer Chiefs ke thaba abafana abadala abanqenqeza phambili ngenqaku elithe lafakwa phaya ke indodanyana yakwa Flavor Silva. Ibhola entle ethe adlalwa phaa kumduduzi Shabalala, umfana omdala crosser ke ibhola isikile yafika nje eyedwa phaa uSilva laa nto kuthiwa yi-free header, wayithatha wayivalela emnathini yabeka iKaizer Chiefs ngaloo mandla inkqenkqeza phambili. Baphulaphula khonti sizobe siyibalekele. Kaizer Chiefs first half yayicontrola futhi lo mdlalo iyawulawula. Midfielder Kaizer Chiefs ingoboss namhlanje, badlala beshiya abafana abadala ukujonga nje uLelepo, ujonge nje uMonyane, ujonge uDuba, ujonge umduduzi Shabalala, ujonge uSilva, ujonge uBradley Cross. Hayi baphulaphula badlala, andibikwa mona Ndlovu, andibikwa mona lo mfananyana kwamaboye, andibikwa mona. Abafana abadala nje bawulawula umdlalo baphulaphula. TS Galaxy uzothi ga ngoku isalahlekile futhi isalahleke manyani baphulaphule. Ayikazazi ba iphi ikuseyangathi na-FNB inkulu kubo ngoba iKaizer Chiefs umdlalo iyawulawula. Abafana abadala ekusingathi okwakuya kwabalandeli phaya eNaturena kwabothusa kubenze banamandla, banochatha namhlanje apha emandleni bafana ke beqela leKaizer Chiefs, banochatha baphulaphula. Intle kakhulu ibhola edlalwa yiKaizer Chiefs apha kule first half. Ingangumntu onomona ke iKaizer Chiefs engekayibona into yokubana ke idlala kakuhle kule first half. Mhlawumbi oJunior Khanye bazawuba neziphenya bazozibona, ngeke bangagxeki ngoba ke ayikho into entle yake yenziwa yiKaizer Chiefs uJunior Khanye ukuya kunkululeko Nkewu abake bayibona into yokubana intle into eyenziwa yiKaizer Chiefs. Akhona enye ndingothuka xa benoyincoma namhlanje bathi idlalile. Mna ke ngokuqwalasela kwam ndiyibona iKaizer Chiefs umdlalo ulawula namhlanje, ingakumbi kule first half baphulaphule. Iqela leTS Galaxy lilahlekile, alibonakali. Litasha nje ibhola zibembile qhawu ke, litasha ibhola zibembile qhawu ke. Into abayenzayo bawisa iplayers zeKaizer Chiefs njalo bayohlulakala ngelipheleleyo. uLebogang Maboye kunye nale ndodanyana yakwa Siphehle Ndlovu kwesasisu bazenzela futhi ba-understandani. Combination yabo inhle kakhulu, ayidinga ukugxojwa, akudinge kwamntu ungatshintshwa kubo bayi-2, akudingwe umntu okanye ayifuna utshintshwa le combination bangaze baphinde bayitshintshe. Ndike ndathi into kaNdlovu noMthetho ngeke isebenze, into kaLebogang Mabuya noSibongiseni Mthetho ngeke isebenze. La midfield eKaizer Chiefs kaNdlovu kunye noLebogang Maboye mabadityaniswe kwesasisu bacontrole esasisu ke seqela leKaizer Chiefs. Intle into endiyibona apha baphulaphula futhi ke bonke Bradley Cross left umfana omdala, zintle ipasa ziqhushekayo, uyaqhusheka nje kuphela. Thabiso Manyane zintle runs zakhe ngoba amaxesha amaninzi iKaizer Chiefs iattacka ngelaa cala likaMonyane ngoba ke umfana omdala xa ethe wagepha kuyenzeka. Injalo ke baphulaphula ke i-first half iKaizer Chiefs ke isayithe nqunatha, isayibambile. Ningake ningene ke nani ke nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.